Moyo wangu umemshukuru Yesu. Mungu aliyenitendea siku ya leo. Kwa majina Jena Okotieno. Amedaliwa makao kule Uyoma. Kutoka Game Kanyikwaya. Tashuhudia jinsi Yesu alinipata. Wakati Yesu alinipata, alipata nikiwa kwangu. Wakati nilikuwa kwa nyumba ya mama, nilijipata mwana mkubwa kwa lile nyumba. Wakati nilizaliwa, ilipata baba ni mtu mkubwa. Ilipata kuna miaka 64. Wakati nilizaliwa, nilianza kuendelea na kukua kwa hilo nyumba. Kama kuna kizuri tungeweza kupata. Wakati nilikuwa nakoa mapepo walinidhulumu na amashetani ya vita. Nilipelekwa shuleni nisome jinsi wenzangu wanasoma. Jinsi nilikuwa nakuwa ndivyo vita ilikuwa ndani yangu. Nikaendelea mapepo ya upumbavu yakanidhulumu pia. Hapo kwetu hatungepata kitu kizuri kwa hilo boma. Hata kama baba alikuwa anafanya hapa mjini Westland, nilipata mapepo ya ushirati yako ndani ya boma letu. Wakati nilifika darasa la 8, mapepo hayo yakaniangukia. Mapepo ya raha yakanicheza sana. Nilifanya nitue kwa yale ambao haingefaa nipate kutua. Moyo wa vita ilijisifu ndani ya moyo wangu sana. Singeona ni mama mkongwe wala mzee mkubwa. Kilichonipagawa ungenikwaza tungeweza kupigana nao. Hicho kilijisifu ndani yangu nikatua mali pabaya. Wakati nilikuwa nakuwa kati ya boma letu, mapepo haya yakapanda nami ngazi nikapata mwana kwa boma letu. Nikaendelea bila kitu kizuri la kushika. Wakati nilikuwa hivyo, baba yangu akaniambia kuna mahali nitakupeleka. Sioni kama wewe ni mwana mzuri niliyetegemea. Hata mama yangu alizika wana 2 nyuma yangu. Niliendelea hivyo nikiona mateso kule kwa boma letu. Dhambi pia iliishi ndani ya moyo wangu. Wakati tulikuwa wanadhehebu wa PAG. Katika dhehebu lile tungetambua wokovu. Hata kama ungetenda maovu kufika Jumapili mchungaji anaomba naye. Hivyo ndivyo tulijua kwamba tukitembea hivyo ndivyo neno la Mungu. Niliendelea hivyo kama vita inajisifu. Kama maovu yameishi ndani ya moyo wangu. Wakati nilichoshwa na kuishi kwetu nilikuja kutafuta kazi. Nilipata mamangu hawezi zaa mwana kijana anachezwa vibaya. Alisema kuna watoto mama amezaa naye. Nilipata kama nimezaa kati la boma letu. Nikatoka nisaidie mama hapa mjini Nairobi. Nilikuja niajiriwe kwa kazi la nyumba. Kama kumbavu meishi nami nina vita pia. Vizuri tungeweza kushika ingepatikana. Hata shamba tungenaga ingeweza kufanya vyema. Ndio maana njaa ilikaa kule kwa boma letu. Wakati nilikuja mjini kutafuta kazi, niliona jinsi niliwacha mwana wangu nyumbani.
nyumbani. Nachako manyo matek mondo mi akony minwa. Nianza kutafuta kwa bidii nisaidie mama. To nikech nitie kuma somo no gike koda nikech fuobe nana godo. Sababu kuna mahali usomi ilikuwa manani sababu nilikuwa na upungufu. Nokanyali yudo tich maber e piny Nairobi. Singepata kazi mbema kwa hapa Nairobi. Nadhi kamano ka jochiende ira. Niliendelea hivyo kama mapepo yananipagawa. Ni maber ma wanyalo mako bende onge. Nzuri la kushika ingepatikana. Anapoka odiochieng' gik mondo mi ago oda. Nikashtuka au siku ikapatikana ya kwenda kwa. Seche mane ago oda kamano. Wakati nilitua kwa nyumba yangu. Anapoka Nyasaye noloso na arus. Nikashtuka Mungu ameniandalia ndoa. Naparo ni arus koselosna. Nilifikiria kama nimeandaliwa ndoa. Tabro dak gi kwe oda kanyo. Nitaishi vyema kwa nyumba yangu. Makumana nigi mana uoro. Ila tu nilichostaajabu. Ni jochiende mane chino nyiri madalawa. Mapepo yalikuwa yakipagawa mabinti za kwetu. Negiluwa ibiero oda kanyo kod lwenya. Walinifuata kwa nyumba yangu na vita. Kata nokago ndugu na lweny koneno. Hata kama sijampiga vita akiona. To chunya to nodak gi lweny oda kanyo. Moyo wangu lishi na vita kwa nyumba yangu. Ndugu na yudo kowar jolweny. Nilipata ndugu wangu ni mwokole. Kendo gimiluongo ni lweny ni nokong'eyo. Kitwacho vita hangejua. Makumana ni jochiende kakoli mama tek mag lweny. Ila tu mapepo ya kinizuru ya vita. Na winjo ka chunya pakre nokong'eyo ng'amo kendo. Moyo wangu lijisifu chagui yule amemwoa. Na jawache chunya ni chieng' moro konyono tienda marach. Nilisema ndani ya moyo anapokanyaga miguu yangu vibaya. Obro ng'eni nyika gik to jomage. Atajua binti wageni wakina nani. Na neno kaka nyiri ne to diere dalawa. Niliona jinsi mabinti walikufa kwa boma letu. Nikech lweny nomono gidak e utegi. Sababu vita iliwashinda kuishi kwa nyumba zao. Anadak di bora diere odno. Nikaishi mara nyingi kwa hilo nyumba. Sechego lweny to pagore chunya. Wakati huo vita inajisifu ndani ya moyo wangu. Mano gima nomono nyaka yudo nyathi. Kitu kilinishinda kupata mtoto. Apoka higni luoro. Nikastaajabu miaka ya nasomo. To gima nodiera sama nadonje diere dala kuma natede. Kilichonishangaza wakati niliingia kwa hilo boma. Nitie weche manayudo be kateke diere dala no. Na mambo nilipata yakawa magumu kwa hilo boma. Anayudo ka higa tarik 1 Januari bediko e dala no. Nilipata kila mwaka tarehe 1 Januari wanazika. Wach mar ariyo manayudo diere dala manatede. Jambo la pili nilipata kwa hilo boma. Anayudo nyeka maduong'. Nikapata mke mwenzangu. Koro gima napenjre diere dala no to nyithindo to ere diere dala no. Nilijiuliza kwamba wapi watoto kwa hilo boma. Anayudo ka yueche nago kendo lakini nyithindo ok ginyal yudo. Nilipata mashemeji wanao lakini hawapati watoto. Kaparo chien korwa kocha be mama maduong' notho ka ok onyuolo nyathi. Nikikumbuka kule kwetu mama mkubwa alikufa bila kupata mtoto. Nikech nadonjo dala no koko wara tadonjo gi adonjo garus. Niliingia kwa hilo boma bila wokovu nikaingia na galo na nyalo lo wasik dala no. Nilifikiria nitashinda adui la hilo boma. Kana poka jochiende gan be gichako chiena. Ndipo mapepo hao wakaanza kunipagawa. Nadhi kadak kamano jolweny. Nilienda nikiishi hivyo wana vita. Higni noluoro 3 kala 4 dhi. Miaka ilizunguka 3-4 ikienda. Apoka nyika maduong' nokweta piny monyisa ni winjo. Kashuka mke mwenzangu akaniambia. Diere dala waka nyithindo ok nyuolga mondi owuoyi. Kati ya boma hii bibi za vijana hawazai watoto. Mano yudo ka higni machien kocha ne poka penjo jaoda ni to nyithindo madala ni to ere. Nilipata kama sijauliza mume wangu wapi watoto wa hili boma. Wich teko no mi agowe ot madhako nothoe. Ukaini nilifanya nikaingia kwa nyumba la mke aliyeaga. Odno nayudo ka tuo nonego diere odno. Kwa hilo nyumba nilipata ugonjwa iliua hapo. Anapoka nyika nonyisa ni winjo. Mke mwenzangu akaniambia wasikia. Nitie tuo achiel manego ji diere dala ka Zedekia ka. Kuna ugonjwa mmoja na huwa watu kwa hili boma la Hezekia. Awinjo ka chunya to dwaro warruok koro. Naona moyo wangu unahitaji wokovu. Nikech joti Nyasaye ne biro diere dala no ka uoyo kada wach Nyasaye. Sababu wajakazi Mungu alikuwa anakuja wakiniongelesha kuhusu neno. Apako Yesu ahinya. Nimesifu Yesu. Nadhi kachako dak kamano kadhi. Niliendelea nikianza kuishi. Higni luoro to nyathi to onge. Miaka yazunguka hakuna mtoto. Apoka noketa piny chieng' moro achiel. Nikaketishwa chini siku moja. Gi nyathi Nyasaye olo. Na mtumishi wa Mungu olo. Anonyisa ni ito idwa dak gi jaodi ni maonge nyathi. Akaniambia utaishi na mume wako bila mtoto. Nonyisa ni warruogwa ka okuothe ka nyathi onge. Aliambia wokovu wetu watembei bila mwana. Nikech kiwuotho kodwa to nyathi onge. Ukitembea nasi bila mwana. Anong'enadi ni hono nitiere. Watajuaje kuna miujiza? Anong'enadi ni Nyasaye chiwo nyithindo. Watajuaje Mungu anapeana watoto? Nadhi kamano. Nikaendelea hivyo. Sechego namwe chunya mondo mi adwaro warruok. Wakati huo niliamua kutafuta wokovu. Mondo adhi ating'e nyathi e diere dala no. Ili nipate mtoto kwa hilo boma. Anayudo ka ukimi be noneko e diere dala no. Nikapata virusi iliwa kwa hilo boma. Apono no kasedak higa 5. Kashuka
go yuara kaneno. Nikaona mapepo yamezunguka kwa shemeji ninapoona. Jaoda nonyisa ni winjo. Mume wangu akaniambia wasikie. Dala wakaga ukainwaroro. Kwa maletu bila wokovu. Okibichamo dala ni ekoni. Hautakula hili mama nakwambia. Adbe manogi manadhibitisha. Nami hilo kitu nilidhibitisha. Nikech ne chopo higa Januari. Sababu ilifika kila mwaka Januari. 31 mapiny lokrego tarik 1. Tarehe 31 ambayo inageuka tarehe 1. Esechege majachien biro mondo cham die dalano. Wakatushi tena nakuja kula watu kwa hilo moja. Anapoka chunya chako wuoyo. Moyo wangu ukaanza kuongea. Apoka amwe chunya ni Nyasaye. Nikaamua moyo wangu kwa Mungu. Adwa waruok mondo miyo gure dielo dalane. Nataka wokovu niweke katika hili bomba. To waruok osedonjo adwa mondo ne nyithinda. Wokovu inapoingia nataka kuona wana wangu. Nadhi kamano mondo miyo luongo waruok. Nienda himo niite wokovu. Mano sechego nalemo e kanisa mar Dofil kacha. Wakati nilikuwa naabudu kwa kanisa la Dofil. Seche manachako lemo kanyo kamano. Wakati nilienda kuabudu hapo. Anapok iluwo koda e waruok. Walioniongelesha katika wokovu. Esechego nakawo chokruok mondo miyo bi e oda. Wakati nilichukua ushirika uje kwangu. Eseche manakawo chokruok kamano. Nilipochukua ushirika. Jotich Nyasaye nonyisa nokwa biro madho chae. Watumishi wa Mungu waliniambia tunakuja kuja Opakuru Yesu. Sifiwe Yesu. Chae wasemadho gi lala. Tumekunywa chai kwa wingi. To gima wakelo ni mondo ikaw waruok manyalo resi. Tumeleta wokovu upate kulichukua. Nang'iyo dalawa nang'iyo kuma tede. Niliangalia boma letu na mali nimeoleka. Namwe chunya mondo miyo wara. Niliamua ndani ya moyo nipate kuokolewa. Maka mana ni kama wara chieng'ono. Ila tu nilipookolewa siku hiyo. Nitiere weche manomako nikech ne jamako wach. Kuna yale mambo nilishika manake nilikuwa na Ana wuotho gi waruokno ndalo mang'eny. nikatembea na wokovu nyakati nyingi. Roho maler ok nyal pong'a nikech ajamako wach. Singejazwa na Roho manake nashika Ana maneno. dhi mbele kamano kipenja niya. Nikaendelea nikiulizwa kwamba Iwuotho kodwa kinde ka kinde. natembea nasi kila mara. Roho maler to ok nyal pong'i Hauwezi nono. ukajazwa na Roho Mtakatifu kwa Nawinjo wach moro achiel. nilisikia jambo fulani. Kane chokruok piny Migori. Kama mkutano iko kule Migori. An jatich Nyasaye Calvis olero niya. Mishi Calvin akaeleza. Nitiere mine moko mane chokruogni. Kuna wake wengine kwa mkutano. To gin jojuogi giro chuoggi. Ni wachawi wanaroga ume zao. Kendo wigi tek nyaka ni chuoggi. Wako ukaidi kwa ume wao. E seche mana winjo kamano. Wakati nilisikia hivyo. An adok e ngimana mondo apenjra. Nikarudi ndani ya maisha yangu na Sama mamona pong' gi Roho Maler. kitu gani ameshinda kujaza An na apoka Roho. jatich Nyasaye Bishop ochung'. Mtumishi askofu Mano akasema. the late Banyala. Ni yule marehemu E seche Manyala. mano ochung' nolero weche mogo. Wakati aliamka kaeleza mambo An fulani. apoka ayudra e dier pabno. Nikajipata kwenye uwanja. Namo mondo mi Roho Maler opong'a. Niliamua nijazwe na Roho E toke Mtakatifu. ka Roho Maler nosepong'a. Baada ya kujazwa na Roho Awinjo Mtakatifu. ka mbaka duong' kuma tede. Nasikia diti ni kubwa mali ni Mbaka mbele. ne duong' ni en be ok abi nyuol. Uzo ilikuwa kubwa E seche sita. mane Roho Maler opong'a kamano. Wakati nilijazwa na Roho An Mtakatifu. apoka higa 2. Miaka ikazunguka Mano miwili. koro en gi higni 7 e dogno. Sasa niko na miaka E seche misemo mane adhi sana. kamano. Wakati niliendelea hivyo. An apoka jatich Nyasaye ma pastawa. Mtumishi wa Mungu Onyisa ni jen chunyi chalo nade. Niambia moyo wako fananaje? Chunyi chalo nade e nyim Nyasaye. Moyo wako huko namna gani mbele Apoka ya Mungu? nyise nitie kala kasayo. Nikamwambia je, E seche mane openja kamano. wakati aliniuliza, Adier noyudo ka an be asayo Nyasaye. hakika nilikuwa na msimu. Nikech nayudo ka mbaka duong'. Nilipata guzo ni kubwa. Nayudo kiwacho ni ati marus to ok anyalo nyuolo. Ilisemekana nimefanya ndoa siwezi Opakuru Yesu. Sifiwe Yesu. E madhi Januari noloko. Januari iligeuka. E seche mane oting' Nyasaye giko higa. Wakati ulitumikia Mungu mtumishi wa Mano Mungu. gima ne koro asechoshago jotich Nyasaye. Nilikuwa nimechosha naye watumishi. Naketo jaoda piny nanyise ni winjo. Nilimweka mume chini nikamwambia Awinjo ka wachne ni koro nego adong'go. nasikia hili jambo langu An nisaidie. be adwa lamo Nyasaye koda koro. Nataka niombe Mungu peke Ok adwa yake. mondo achosha jotich Nyasaye nyadichiel Nataka kendo. kuwachosha watumishi wa Mungu. Mak mana nabiro penjo chunya ni Nyasaye. Tu nitatanika moyo wangu To kwa Mungu. higa Nyasaye be mondo otimna. Ili Mungu anitendee. Higa kanoloko 2018. Miaka ilipogeuka 2018. Napoka Nyasaye nochwechona. Mungu alipata kuniumia. Napoka Nyasaye nochweyona faith. Mungu aliniumia faith. Seche mane ochweyona faith kamano. Wakati alimuumba faith. Anapoka jodala wacho niya. Waboma wanasema Nyathino nyaka nyuol gokinyi. huyu mtoto atazaliwa na virusi. Nikech tuono neko e dier dalano. Manake hilo gonjwa na wako. Mano gima narito. Hilo kitu nilisubiri. Nadwa neno kokinyi nego nyathina. Nilitaka virusi kimwagwa na wao. Anapoka timo ijno mogik. Nikabeba mimba hadi E mwisho. seche mana gik mondo mi anyuol. Wakati nilifika nipate Daktari nopima ka be en gokinyi. Daktari nilipima nikiwa na Oyudo ka aseneno ne ni jaoda. nilipata nimesikia ushahidi. Ma adiera ng'eyo ni Yesu nochange. Nikatambua kwamba Ne alipona. girito mondo gine okinyino. Walisubiri kuona virusi. Anapoka timo nyathino mago piny. Nilibeba mwanangu hadi E chini.
jatuo. To wako ana ugonjwa nawe Mama pia. yani janeno. Kwa maana niko mshahidi. Ni Yesu no chango to waro. Yesu anaponya na Opo ukoa. manya kagiro malaya. Anajaza na Roho Mtakatifu. Eo na dhika mano kadaktari nyisa. Niendelee daktari Iwi akiniambia. jene nyolo nyati 4.2. Wasikia jina mezaa mtoto. Na alito modo kimino na ginyathina. Nisubiri ukimi uwe mtoto. Apoka ruoth Kenya pinya ginyathina no. Wale ananiweka na mtoto. Amano feti ngimane gi afya. Ako na afya. Kika kano lokario jotis Nyasaye. Na nilipogeuka miwili. Na chaka mago ichmarariyo kendo. Shika mimba la pili tena. Nago ni Nyasaye erokamano. Nimshukuru Mungu. Eseche mana mago ich kamano. Wakati nilishika mimba. Na wacho ni Nyasaye winjo. Niambia Mungu wasikie. Ochini no neke giro dalane. Mapepo wako kati na hili bomu. Mapoka jaododo udichwo kende. Mume wangu alisalia. Adiro nichwe na nyathi mawuoyi. Uniumbie mwana kijana. Mondo miya ne dunyo giro dalane. Niliona utukufu kwa hiyo. Nati kamano nating'o ejno. Niendelee hivyo nikabeba Eseche mimba. mana ting'o ejno narito kuom Nyasaye. Wakati nilibeba mimba nikasubiri. Nati kamano napoka nyuol. Niliendelea hivyo hadi kuzaa. Nyasaye nosemiya nyuolo nyithindo mangima. Mungu amefanya kazi watoto Nyasaye wazima. nosechamo oda bedo gi kwe. Ameponya nyumbangu ni Eseche mana nyuolo nyathino no. wakati nilizaa huyo mwana. Joshua nanyuolo gi 4.5. Nilizaa Joshua na kido. Apoka jodalo logo weche. Wababa wakageuza maneno. Iwacho ni kara en Nyasaye mane. Wanasema ni Mungu gani? Anena nyisogi ni Yesu ora. Mwambie Yesu ameniokoa. Nikech koki Yesu noendo. Kama sio huyo Yesu. Okapar ka dada ka Zedekia. Ndani kama ningeishi kwa Nyasaye nosemiya ero chuora. Mungu amefanya nikampenda Nyasaye sana. nosemiya ogolo sigu e dier oda. Ashatua adui kwa Nikech nyumba an yangu. dhako ma jasigu. Nilikuwa mke mwenye Roho chuki. Maler noseyuaya. Roho Mtakatifu ameniruhusu. Osechielo nyaka oda. Amezingira nyumba yangu. Osechielo jatich Nyasaye ma jaoda. Amezingira mume wangu. Sama jochiende ting'o wigi matek. Wakati mapepo wanaingia vichwa. Ajaparonega weche moko. Huwa namkumbusha mambo mengine. Ajanyise ni winjo Nyasaye. Huwa namwambia Mungu. Ine mane singo ni jaoda ngima. Uliahidi mume wangu Ine ni mane mzima. wacho nwadag kuom yie. Ulisema tuishi kwa Ee imani. Nyasaye ma kitang'o mosieko. Mungu ni vitu gani Atoka amewafanya? Nyasaye noaga malo. Naona Mungu anaendelea. Atoko chaloga jaoda. Anaponya mume wangu. Aseneno ng'wono mar Nyasaye. Nimeona rehema yake Mungu. Aseneno kwe dier dalano. Nimeona amani kati ya Nyaka roho. Nyasaye ni awara mopong'o gi roho. Tangu niokolewe nikajaza Aseneno roho. kochungo tho e dier dalano. Nimeona amesimamisha kifo kwa hiyo. Naneno komiyo wuon odwa. Niliona kwa mama mkwe. Mane stroke ogo bathe koni chien. Alishikwa na stroke. Aneno kawuono dwa nyalo go dasta kawuono. Sema leo atapanguza Aneno konyalo omo pigi owuon. Nimeona analeta maji kwa Nyasaye nyumba. naseneno ng'wonene. Nimeona neema ya E Mungu. dier oda kuma onge gima ninyalo mak. Ni mke angeweza kushika. Kuma ninyalo mak ne onge dier oda kanyo. Mahali pa kushika ingepatikana. Nyasaye nomiyo jaoda notich. Mungu alipatia mume wangu. Aneno fuo Nyasaye nokelo rieko. Nami nilikuwa pumbavu akaleta Abeno hekima. miyo tich natiyo. Nami nikapata E kazi. dier dalawa kacha. Kati la boma letu. Naneno kotimo weche madongo. Naona akitenda mambo makubwa. Aneno kokelo ot mane onge. Naona akileta nyumba alikuwa. Jachino norondo bagwe achiel kota. Shetani alinena baba yangu. Makata ot nokwa nyalo gero. Hata nyumba tungeweza kujenga. Nyasaye nogi Roho Maler. Mungu na Roho Mtakatifu. Aneno kosekelo weche madongo. Amefanya mambo Aneno makubwa. kosetimo weche madongo e dier dalawa. Ametenda mambo makubwa kwa boma letu. Aneno komiyo mamwa gi babwa kwe. Amepatia mama na baba Kata amani. babwa koro orwako higni 100. Hata baba amekaribisha miaka Ojawachoga ni jen manowaro. Wanasema jina liokolewa. Omiyo aseneno Nyasaye dier dala Amefanya ji. naona Mungu kwa hilo boma. Dalawa kata dhok nok nyalo donje. Letu hata ng'ombe ingepatikana. Dalawa kanyo ne en ngero minyalo go. Boma letu ilikuwa ni adimu. Kuom ka Nyasaye ni seche ma jayuoro. Mungu ameumba baba Ana kuja. pok oyuoro gi Roho Maler. Akakuja na Roho Mtakatifu. Apok okelo ot ma permanent. Akaleta nyumba la permanent. Gimane waboro gi dier dalawa. Ilikuwa mbali kwa boma Nitie letu. gik ma aseneno. Na yale nimeona. Makata ok afulo gi dhoga. Hata nisipotaja kwa midomo. An gi chunya ng'iyo ni motimo. Moyo wangu najua Nyasaye litenda. osetimo weche Mungu madongo. ametenda mambo makubwa. Nyasaye osesira kod nyithinda. Amenihimiza na watoto wangu. Osemiya kwe moromo. Amenipatia amani la Ok kutosha. osemiya chapni. Haja